Nos ta eksperensiando hopi kalor den e temporada aki i segun meteo e klima lo keda meskos pa e siguiente simannan. Direktor di Wit Gele Kruis, señor Gino Goeloe a kompartí diferente konseho. Den e temporada aki nos ta e temporada di orkan menen ta bisa, pero e luna di sèptèmber i augustus e lunanan mas, sèptèmber ta mas kalor i nos ta ripará esei tambe. I no na Aruba so, nos ta ripar'é mundialmente, no? I p'esei semper nos di Wit Gele Kruis den e lunanan aki nos ta extra atento riba nos klientenan, nos pashentenan na kas, foral nos grandinan na kas, ku nos ta duna e konseho na kas ku airco, den kaso ki no a bira un luho mas, mi ta bisa, pero ya si bo no tin e airco bo tin e fan. Pone e vèn ei bintikuater shete. Ademas el a komentá ku ta importante pa e grupo di adulto mayor ku ta sufri di preshon haltu keda bebe nan remedi komo tambe bebe hopi awa. Nos grandinan ku tuma nan remedi, pasobra hopi biaha e remedinan nos grandi tin tendensia di lubidá i no, tuma remedi tur dia di preshon i tur e otro remedi ku bo tin pa tuma si tin suku tambe tum'é. Pasobra e remedi di prishon ta baha bo prishon naturalmente i esei ta pone ku e kalor i si bo no bebe bo remedi bo por haña atake di kurason, bo por haña un atake selebral. Tambe nos ta wak e e parti unda ku nos grandinan ta gusta bebe awa, nan ta gusta bebe kos zut, entonces nos ta bisa nan no pone un un kanika ku lamunchi, awa lamunchi òf den kaso ki pone Corta apelsina, apel tira den e awa, dun'é un smaak, anto bebe e awa. Conseho di Señor Gino Goeloe ta pa ta mas cauteloso den e siguiente simannan. Nos mester cauteloso vooral den e siguiente lunanan aki cu ta hopi, hopi, hopi calor y den caso aki mi never bisa semper no cushina den e higri calor ey, no bay haci cas limpi. Den e parti di mainta di mainta djes ora i mei entre kuater ora di atardi i evitá di kana pasobra tin hende tambe ta hasi deporte mainta trempan òf atardi anochi no bai kana djedos or pasobra mi ta wak tòg wèl hende ta kana den tòg wèl den e higri solo aki ta kana ku ta bon pa bo salud pero no den e solo aki e solo aki no ta bon pa ni nos hóbennan Ni nos grandinan. Dus evitá di kana den solo òf hasi trabou den solo. Esei ta algu ku semper nos di VGK i keda tuma bo remedinan di prishon i si bo tin un si bo tin un tensimeter ku di kohe prishon tum'é wak bo number mi nan ta bisa pasobra esei ta hopi importante. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia.